Guys, etu moikhan dikhibo pari ase. Kuntu juakali ekta Mon district te Longjang village koina ekta ghor juli jala. Etu opor te bishi manu khan social media te alak alak jaga te bishi moikhan dikhi pai ase. To apni khan opor te short video ekta loi kena ahi ase. Kene mane apni khan juakali juli ja ghor khan kina ase. Bosti manu khan tahan kinaka thaki ase koina bishi manu janibole mon thakibo. Etu karne alak video nohoi, dusra nohoi. Short video apni khan opor te pohonchai dia ase. Bosti manu pura jama hoina aji tai khan Longjang bosti khan alak alak jaga la bosti osor la khan ahi kena bamboo para tuku pata ani kena ena banai di kena tai khan aji aji thakibo nimite khabole jaga nai, buhibole jaga nai, sob juli jai ase, completely juli jabo tu upai nathaka para bosti manu khan para ena sai dia ase koina first te apni khan opor te etu bi janai dia ase. Koina apni khan ekta hisab para thakibo lage. Niju bosti manu khan, gaon manu hobi, enaka la din nahibo nimite ekta hisab para thakibi. Etu karne apni khan sob manu janibo nimite pohonchai dia ase. Etu video bana tu ene bana nohoi, ene pohonchai dia nohoi. Apni khan sob manu bi manu enaka ase de koina apni khan opor te etu janai dia ase. Sabi etu dikhibo pari ase. Manu ase upai nai, khabo lagibo, thakibo lagibo, hoile bi sob completely julai dia ase. Tinta ghor jula toh ami khan bi dikhibo pari ase. Previous la video te moi ekta short video ekta apni khan opor te pohonchai dise. Aro etu opor te bi enaka dukh te ase de koina apni khan bi janai dia, Nagaland government khan bi janai dia, sob manu ke dekhai dia nisina ekta ene short video ena ekta ani dia ase. Etu karne hoi, apni khan toh kila video ase kobi manu khan bi jani thakibo, hoile bi aji first sa manu khan karne bi koi dia ase. Juakali ekta Mon district te Longjang bosti koina ekta Longjang village ke bishi ghor bia para juli jaise, tinta ghor juli jaise, completely juli jaise. Tahan eku kuribo para nai. To etu opor te aji bosti manu khan ahi kena ena banai dina tahan yate thaki ase de koina apni khan opor te olop enaka ase de koina ena video ena banai dia ase. Aro etu video sai kena bosti bosti ke thaka ama baba khan bi ekta janibo nimite kot kot te jaile bi bosti manu khan tu bishi bhag kheti ke jai, kam ke jai. Aji para apni khan bi ekta hisab para thakibi. Ghor te bacha khan ela charile bi joi te kina kina ase ekdom ghor te bhal para ami khan jani kena thakibo lage de koina apni khan opor te ekta video sob manu bi janibo nimite ena pohonchai dia ase. Apni la ghor te, moi la ghor te ena la din nahibo din nimite thik para thakibo nimite apni khan opor te ena banai dia la ase. Etia ami khan toh sob jaga te pohonchibo napari, sob jaga te ami khan bi jabo napari, hoile bi hodai moi khan video banai thaka nisina ki ase, ki hoi ase, ki hobole ase, sob toh ami khan opor te banai kena aha nisina. Ami khan etu jaga te pohonchibo naparile bi enaka ase de koina ami khan sob ke moi ena pohonchai dia ase, dekhai dia ase. Etu karne ekta hisab para thakibo de koina ami khan opor te ena janai dia ase. Aro kina dukh te ase, ki ase, etu la halat bi ami khan opor te moi ena dekhai dia ase. Sabi.